Bambi nga woli kubona embeera ebeere yaisanu wano mu disitulikiti y'e Bugiri, ng'olunaku olwaleero bambi kibeere kyetere. Abakulembeze ab'omu kitundu kino bambi baviireyo n'enteekateeka ey'okubona nga baiza obuwagizi obw'ekibiina kya NRM eri abantu. Ekya Serwanyi kiri kitya? Ekya Namatongo kiri kitya? Kiri okay? Namatende awoneka abe okay? Abeewo bulungi nnyo. Baidi bulungi nti Bugiri yali nga ya NRM era President Museveni n'abantu babona abaali kale da NRM n'abaali bawangulanga bambi ebifo eby'endawulo. Wabula einhuma agho opposition yaingira ekitundu kino era nga twaja okubona nga waliwo wajema Asuman Basairwa yena yeda yesimbawo obwami bwa parliament Bugiri municipality yabita, era nga kino kisaana kyakubiri Asuman Basalirwa ni member wa parliament nga wa opposition, era nga eriyo n'aba opposition abandi naddala ab'ekibiina kya NUP, ekibiina kya Robert Ssentamu Kyagulanyi, bagiire nga bafuna obuwagizi era nga bagiire nga bafuna ebifo bambe mu kitundu kino. So okutya kubairewo mu bakulembeze ba NRM nga babona nga bambi obuwagizi buli kusereba, era nga olunaku lwaleero abakulu ab'ekibiina kya NRM okuva e Kampala nga begaitibwaku n'ab'e Bugiri bambi baidye mu kitundu eky'Obugiri okubona nga baizaawo obuwagizi. Okusookera irala bano batandise ni procession oba okutambula mu kibuga eky'e Bugiri nga bakuba bandi, nga bakuba kadodi, nga bemba, nga bakina. Nga bakuba abantu ati mwireka, mwireka, mwireka. Era oluvainuma bambi bakunganire ghano gwe tuli ku bus park mu kibuga eky'Obugiri, bambi bataawo ekivulu nga abembi bangi baidye bapafominga Gravity Omutuju akubye abantu omuziki, abantu ab'e Bugiri babere nga bawuliranga bwebulira ati okwepicha, okwepicha. Twabwene ku bambi nga bepicha, omwembi Catherine Kusasira yaidye yayemba, yakinya akabina, yakuba ab'e Bugiri ati mugemeku abaana. Nkoba ekibaire ghano abembi abasoga Loya Simba aidye yakuba abantu ontaime ku mutima oli kumpi kugusengula, n'abembo bangi abaana ab'e Bugiri. Nkoba ekibaire kyetere, wabula nga ekigendererwa mu kino abakulu batukobye nti bayinza kubona nga baiza oba bazuukuza obuwagizi bwa NRM mu kitundu kino. Nga woli kujja okubona emberi awo eriyo n'abantu bangi abavuire mu opposition naddala ekibiina kya FDC, nga emberi y'omukyala abaire w'amaanyi Namatende Eunice, Namatende Eunice, oh, manda mayaka masanyalaze ono omwidi bulungi abaire wa F. FDC nga mpagi nga wamaanyi nga Namatende wayogera tibairamu, wabula olunaku olwaleero akobye ati no kava mu FDC aidha mu kibiina kya NRM, era nga bambi bamwaniriza, bakuba emizira, amataali gavuga, buli kino yakyona. So embeera tiwebeire, era nga ekiri wano abakulu bakobye nti ekivulu kino kiri kujaja mu maiso, abantu bambi banumirwe. Abamu kubategaike omukolo guno ni memba wa parliament wa Bukooli Central, omukulu Solomon Serwanyi, era nga ono bambi atukobeire nti alikola kinene ino okubona nga aize obuwagizi bwa NRM engulu, kuba aba opposition babe nga batandise okuyingira ebugiri nga abantu be babe batandise okuja, era nga Serwanyi bambi ayogeire bingi ino. Oli kuwa Y Media, ndi Yazidi Osigira. Abakali kusubscribe, please go ahead and subscribe, like and share our videos. Bw'ogamba wapita gadawo omukono mu bbanga. Abeepija emikono giriwa? Kati njagala mubuukebuuke mu bbanga ng'ogamba okwepija kwakukolera. Buukabuuka mu bbanga n'ogumya ekike. Kati enkola ya takisi agikuuma yagyesonyiwa. Omusajja wadde gwenyuma nolugwegwegwegwegwe. Ayo. Atakuba kigo. Olw'okwenda eighanga lyaimwe, nenda okubeebaza olw'okwenda disitulikiti yaimwe, nenda okubeebaza olw'okwingira mu lutalo luno, era mundikize nkobe nti no sitandise vibe kuki? Please, I will dance. Ndakirira abataka. Bano bandiki, bano mikwano gyange, nibo bampiise. Basebo ni banyabo, eri abalikobanga nti mulikobanga nti ndingire. Mundikize nsooke mbakobereku nti nze tingire bwingire, nabuukiire baasi. Nagiire okulingamu nga boogera ku kisumuzo. Ekisumuzo kyatwama nakyo ku ibalaza, twagala tekiweesa ekisumuzo. Ojja okulingira ate nga baasi eri mu driver eri kutambula. Ojja okubona oluusi umbrella eri wansi w'ebigere wa driver. Wakuba nti abantu bano basiga batya endala? Abantu bano bakola batya endala? Kanje nkole pulezidenti, kanje nkole nti abaana be tavuka bali kuzira mirimu, embeera eri bubi. Twagala Matendo Eunice, tugenda kubagobera. Nze ndina waaka, nze ndaba waaka, nze makinga waaka. Akalulu ka NRM kanaaba katuuse, bonaboona bajja kujja beesimbewo banoonya akalulu kaki ka NRM. Ine mulonde flag bearer atya mulala. Haleluya! Mulonde flag bearer atya mulala. Bwe munalonda flag bearer mulala, mulimu abasalawo abangi. Nze nga Solomon tusobola kaki kubasalirawo. Haleluya! Abantu ba Lukoli Central abali wano ndikwenda okwongera okubasiima nti mwebale kunonda. Ebigambo bingi ebyogerwa mu kiri muno, aye musigala nga muli ku mazima. Abantu ab'e Nankoma nga mbadde ni tawuni kanso zidaaga n'emagombolola amakaire, abantu ab'e Nankoma, abantu ab'e Budaaya, abantu ab'e Muterere, abantu ab'e Buliida, abantu ab'e Buyinga ng'ogayitire ku Mibusowa, abantu ab'e Bulesa ni Buyini, mwena mwena nga tibeerabiire, mwebale inho kumpa maiku. Era ndi kubasaba abantu ab'e Bugiri 2026 ndi kubeghemba mumpe obululu bwonabwona bwona, omuntu ataidha n'ababuzaabuza kuba bimwibona bwenkibagana nti kalimba okwo. Mazima. Mukyala Namakeire, abakulembeze b'ekibiina kya NRM mu disitulikiti y'e Bugiri, bassebo ne bannyabo, Mukama waffe yeebazibwe. Njagala mumpulirize kubanga ebigambo bye ŋŋenda okwogera bitono naye njagala mubitegeere bulungi. Tuwulirize, tusirikemu tuwulirize katono kati. Natumiddwa wano Honorable Dr. Godfrey Kiwanda Ssuubi eyali ayitiddwa okujja okubeera wano naye n'abaako ebimutawaanyizza tasobodde kujja, naye n'antegeeza tugenda kwaniriza mmemba omupya mu kibiina kya NRM, era mwebale kujja kwaniriza mmemba waffe ono. Awo.